Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja mongolbar, 5 tarík, 3 mac, 2019. Añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. ICC mazé Rohingyar mamalaré tulí dibolla OIC ye goijjé faisala. Uttor Arkanor mazé Bormar hókumotor zimmadar ókkolé Rohingya ókkolótti loór thiañ gunári. Bangladecór hókumote Rohingya ókkol 1 lakór uore Báizen cóorót defaçáibolla goré toiyari. Uttor Arkanot Rohingya ókkolóre ek farattí arek fara zaibolla Bormar hókumotor zimmadar ókkolé gorér ocánti. Hóboror húlasa. Uttor Arkanor mazé Bormar hókumotor zimmadar ókkolé hom abadi Rohingya koumor uore zulúm goríyoré insáni hók maçí goijjé dé híin edde. Ar Rohingya koum ókkolóre dhái dhái mari félaiyé dé híin edde. Ar Rohingya maiyafuain edde biçaindóre zulúm ottisar goijjé dé híin loiyóre. Ar gór ókkol furai de félaiyóre gurafuain ókkol oinor mazé mela maijjé dé híin loiyóre. Lak lak Rohingya ókkol decótti niyalai de félai koum hótom karwai jenosaid goijjé dé híinoré tazarat goríyoré mozlumor hókoré loi diyoré bisar gorí dibolla edde zulúm goijjé dé hítararé sáza dibolla OIC tonzimor torfótti Dubair mazé goijjé dé 40 sóbaror ijlasor mazé International Criminal Courtor mazé mamala tulí dibolla faisala goijjé dé híyan Bangladecór foren ministaror ofisotti goto cómbar din boyan niyalai diyé dé híyan zana giyé. Giyói dé 2017 Ogost macor mazé Uttor Arkanot asé dé hom abadi koum Rohingya ókkolóre Bormar hókumotor zimmadar ókkolé zulúm gorí baade 7.5 lakór uore Rohingya ókkol decótti nili aigiyói dé híinolla dec bedece Rohingyar mamalar mazé díyan dedde híyan zana giyé. Ar Uttor Arkanor mazé tazarat gorí baade Rohingya koum ókkolór uore insáni hók maçí óiye dé híyan insáni hók kodháiya tonzimor torfótti edde dec bedecór tonzim ókkolór torfótti yó mani loiyé dé híyan zana giyé. Ar Bormar hókumote insáni hók kodháiya tonzim edde dec bedece lagadde elzam híinoré inkariyoré Rohingya hoóde nam híyan kobul gorí nofariyum hén hoiyóre hoiyé dé híyan hóborot leikké dé mozin zana giyé. Uttor Arkanot Mondu thaunor mazé 5 lombor ekkúa Noyafarat asé dé Nassar Duainna Muhammod Ali bafor nam Soid Ahmodor góror ullattí oin dóriyoré híbar gór edde ar híbar dhoóñr bái Abdul Munafor gór edde saát duan ar ekzon fanbiyari Soid Alomor gór edde híbar cúñço bái duizonor gór kule hali fañssán gór edde ekkán saát duan oin dóri furi giyé goi dé híyan zana giyé. Gór ókkolor mazé oin dóijje dé híin raitor 12 baze lóti cúru goríyoré raitor 1:30 baze oin niyá dé garí aiyóre oin niyái félaiyé dé híyan zana giyé. Ossó zodi oin niyá dé garí thaimor uore nuaitó bóli aró dhákor dhukor gór ókkolor mazé oin dóribar accíl bóli hoiyóre antas gorédde híyan farattí Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Oin dóijje dé thaimor mazé manúic ókkol gúmot accíl dé híyanolla góror bútotti honókkan saman niyalai nofaríyoré honóggua manúic zohóm háiye dé nái hén hoiyóre yó hoiyé. Oin dóri furi giyé goi dé góror girós ókkolóre thaunor fulicor dargaiye binná 8 baze fulic gáñthir mazé zaiyóre doloibólla hoiyé dé hére. Fulic gáñthit nofoóñsibar age farar zimmadar Sirazuye góror girós ókkolótti thiañ 20 lak magiyóre gáñthir mazé foóñiccé goi dé hétunor mazé góror girós ókkolóre baár kúle buagáre rakíyoré farar zimmadare alok gorí zaiyóre fulicor darga loiyóre doloi baade baáre niliyai baade fulicor dargaiye bicí thiañ ókkol mager hén hoiyóre góror girós ókkolóre hoiyé dé híyan farattí Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Bangladecór hókumote dholar 275.3 miliyon hóros goríyoré Báizen cóor dhiyar mazé gór ókkol bañdíyoré ar gór híinor mazé karún gólaiyóre tilifónor lain ókkoló gólaiyé dé asé. Ar elómodde gaat tobiyotor hálotor entezamó goríyoré thuán ailé thuánoré sóoñlibólla edde ar thuán ailé sáhara loibólla zaga ókkol toiyar goijjé hén hoiyóre Bangladecór ministar Muhammod Enamul Rahmane hoiyé dé híyan zana giyé. Mottor Báizen cóoror mazé táibolla hótara asé hén hoiyóre insáni hók kodháiya tonzim ókkolé hoiyé dé híyanolla Rohingya refuji ókkolóre bola zuri nogoríyoré zaito mone hoóde hítare zaito dibolla Bangladecór hókumote insáni hók kodháiya tonzimoré dorhás goijjé dé híyanó zana giyé. Ar Báizen cóoror mazé Rohingya refuji ókkol 1 lakór uore lizaibolla goto háftar mazé Bangladecór Praim Ministar Cék Hasinaye hoiyé dé híyanó zana giyé. Báizen cóoror mazé Rohingya refuji ókkol lizaibar toiyariré aibó dé Epril macór 15 tarík lóti cúru goríbou hén hoiyóre hoiyé dé híyan Bangladecór hókumotor refuji ókkolóre sóoñloi dé ministar Muhammod Enamur Rahmane Amerikar embasidar loiyóre doloi baade hóbor gua ókkolóre hoiyé dé híyan zana giyé. Uttor Arkanot Buzidong toónor máde, toónottí fara ókkolor máde acá zaba gorí fare fán. Meyú hárir máde baindé dé Pensi Cong ful hoó dé híanor ek dhákottí Neja Songor gáñthi ókkol bañdíyoré, ar ek dhákottí fulic gáñthi bañdíyoré, koum forók goríyoré acá zaba goré dé Ruáingga ókkoloré. Farattí nile dé ejazot nama habosoré cek goríyoré, habos asé dé hítare ful faráito de, ar habos nái dé hítare ful faráibolla ejazot node dé hían zana giyé. Kessú Ruáingga ókkolottí farattí nilibar ejazot nama habos notáiyoré toónottí aiyédde óile lak lak thiañ ókkol gunári lode híano zana giyé. Elaka híanot asé dé farailla antóile toónor Ruáingga ókkole honóggua bándhul loiyóre fuloré farádde ói tákile bándhul zodi cúñço óde óile ek gáñthir máde 500 thiañr dóre diyóre, bándhul zodi dhoóñr ódde óile ek gáñthir máde 1000 thiañr dóre diya foré dé hían farattí manúic ekzone hóboror máde hoiyé. Ar besa kina goré dé hítarattí thiañ ókkol loileyó góror máde estemal goríbolla bazar gorí ane dé hínottínó thiañ ókkol lo buli hoiyóre toónottí manúic uggúaye hóboror máde hoiyé. Ar ful faráibar cót thiañ zodi node dé óile ana dé saman híino hári loiyóre ful yían faráibolla ejazot node dé híano zana giyé. Héndilla thiañ ókkol lodde híin Buddhist dórmo ólattí noloiyóre cúdu Ruáinggattí lodde hían farattí Ruáingga ekzone hóboror máde hoiyé. Aijjar hóbor ede eddúr. APN or hóbor gín saiyé dé híanolla bicí bicí cúkuriya. Ar hámica APN or hóbororé saitá mone hoilé APN or YouTube channel oré subscribe gorí bell icon oré sibo, táke noiya update hóbor ókkol onorár hañsé foóñse fán. Ar APN or hóbor gín share goró, táke ar zonor hañsé foóñse fán. Ar APN or hóbor gín zodi onoráttí fosón laiggé dé óile eggúa like goró. Ar onoráttí mocuwara dito mon táile comment box or máde lekíyoré mocuwara diba dé hían acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.